Croeso i Ysgol Gynradd Gymraeg Felindre. Mae'n brynhawn pwysig i ni yma. Un gair rydw i'n hoff iawn o'i ddefnyddio yn yr ysgol yw'r gair cyd. Cydweithio, cydchwarae, cydganu ac yn y blaen. Gair bach yw e, ond mae'n cyfleu llawer wrth ystyried yr hyn a welwch chi'r prynhawn yma. Mae gymaint o bobl wedi cydweithio ar y prosiect Beca 2000 yma. Fe fewn ni'n diolch i bawb, fe fyddwn ni yma drwy'r prynhawn. Fe hoffwn i diolch i Mr Morgan a'r teulu am ddod yr prynhawn yma. Mae a Mrs T.J. Morgan, Mr Chris Morgan a Mr Gerald Morgan yn ddisgynyddion o'r teulu a byddwn nhw'n sôn amdani nes ymlaen. Mae'n ein drama. Fe hoffwn ni hefyd yn benna ddiolch i'r plant am ei gwaith caled a'i brwdfrydau o dan arweiniad medrus a ddeallus Miss Catrin Hywel a'r actorion proffesiynol a fi'n ei helpu. Ei bwriad o gychwyn prosiect Beca 2000 oedd cynnig nifer o brofiadau ystyrlawn ein plant a byddai'n arwain at gyfanwaith mewn clai a medrwn ni gyflwyno i'r pentref a'r ardal fel dathliad a ninnau ar drothwy mileniwm newydd. Dewswyd Beca fel thema am fod y cyfnod hwnnw yn ystod y ganrif ddiwethaf yn un arwyddocaol iawn yn hanes Cymru. Ac am fod brydolion o'r ardal wedi chwarae rhan yn yr ymgyrch a bod ei hanes yn un diddorol iawn a dwi'n y lleiaf. Nid ar chwarae bach y mae pobl yn herio deddf gwlad ar unrhyw adeg. Yn enwedig o feddwl beth fydda'r gost pe caint ei dal. Cyffes John Hughes, David Jones a John Hugh. Carchar Caerdydd, Tachwedd cyntaf 1843. Na ni, John Hughes, David Jones a John Hugh, ac sydd yn nawr yn gyfyngedig yn Harchar Caerdydd, wedi ein heolfarnu am yr ymosodiad a wnaed ar y blwyd ffordd fawr Pontarddulais, ac wedi ein dedfrydu a lludiaeth a dymuno ac a alw yn ddifrifol ar eraill yn gymryd y rhyfedd i wrthi. Yr ydym yn eog, ac wedi ein barnu i ddioddef, pan y mae canwydd wedi hengid, ydym yn hwy a ffawr gymeryd gofal. Nid ydym yn nawr, ond mewn carchar, ond o'n wythnos neu ddwy ni a fyddwn wedi'n trosglwyddo megis anfarddonion i fod yn geithion i ddieithriaid mewn gwlanad ddieithydd. Rydym ni fyned o boneiddydd ein bywyd o'n cartref leoedd hyfryd i fyw a llafurio gyda cheithion o'r radd weithaf ac edrych arian megis lladron. Gyfeillion, gymdogion, pawb ond yn eillio dynion ieuenc, cedwch a cyfarfodydd noson, gochelwch wneithyn ar gam, ac ofnwch lychrygiadau marmwr. Ac mae un hyn a ddigwyddodd ar fferm Cwncile Fach, yn gynnar ar y bore sir hwnnw yn ôl yn 1843, yn ychwanegu at gyffro'r cyfnod. Pe bach yn ymchwilio i'r hanes, mae'r hyn a ddigwyddodd yn agored i nifer o ddehongliadau. Fel dywedodd un o'r plant wrth weithio, fe fydden e'n braf cael peiriant amser a mynd nôl fel detectif a gweld beth a ddigwyddodd yn iawn. Fe fydd y plant yn perfformio'r cyflwyniad dramatig o'r hanes, un dehongliad yn unig yw hwn, sy'n ateb rhai cwestiynau ac yn codi'r eraill. Pwy sy'n iawn, pwy a wyr. Mi glywais am Beca, mi fentraf gan waith, erioed am ei ffriod ni chlywais unwaith. Mae Beca ha'i merched fel dwi bedrwy'r wlad, wel dwedwch os gellwch pwy ar dewau tad. Ca Beca ha'i geni hanganri fel ddi, am fab am corfforol am lwyman a chlofi. Fe dafodd i fanni
sŵn. Roedd rhain wastodol yn nosol ddifrod, ddysgu a drotad a Beca a'i had. Fe chwarodd a gyfraith a noddiaeth o'i blaid, fe saith a gwirionedd mewn rinwedd wrth rhaid. Daeth rhain o'r carchar mewn ffafr a chlod, maent nawr yn ei catref mor son ag eriod, segi dan gloion fel sadron am dro, maent heddiw rwy'n credu yn canu di do. Safed pawb. Y banner Dafis sy'n eistedd heddiw. Mae'n disgwyl i'r heddlu cadw drefn yn y llys. Llys barnach o fiawn sydd yma, ei ffafn a gofyn, ymlaen yr achos yn ddioed. Rwy'n galw a John Jones ymlaen. Mae'n haddo dweud y gwir, y holl wir, a dim ond y gwir. Dwedwch enw a'ch cyfeiriad i'r llys. John Jones y Dwyser yn byw homsgedd Llanghyfela, gynt y leti Fulbart, un o'r clodion dwynau'n cyrchu at yr un wod. Beth fyddwch chi am achos Beca yn Rhydderch? Na byddais yw Matthew Morgan. Cofeb fan go, a'i frawd Henry sefyll ar ei bwysau. Oes cwmcyd y fach yw'r ddoesau. Roedd hi'n dywys yno, a pobl yn gwaed trwyddi draw. Bravo! Hedlygu! Ystafn nef eich cosbych chi am sylhau'r llys. Ymlaen yn chi. Mae gen i lygaid fel cadnosau. Canoldy. Oes gyda chi rhywbeth yn erbyn pobl cwmcyd y fach? Wel, bwydau hyn. Fe godes i dihunos yr daren fawr. Fyddai ffermwyr heibio, cyn yr mwg o drwy'r siwme, a chwalu'r lle bach. Cwmcyd y fach o'r ddothi. Byddwch chi John Jones yn Rhydderch yn difawdwyd? Rwy wedi cyfadda hynny a mae'n ddrwg yn isod. Diolch John Jones, o'ch yn o'r eich eistedd. Ymlaen yr achos yr unwaith. Rwy'n rhoi rhybydd eto ynglyn y sŵn. Gawch y tysnes o'r ymlaen. Rwy'n gael y Prif Constable Captain Napier ymlaen. Rwy'n ar gweud y gwir, a'r holl gwir, a dim ond y gwir. Eich enw a'ch cyfeiriad? Napier, Captain Napier, Brif Constable Heddlu Morganog. Edrychwch ar y pobl hyn. Byddwch chi pwy ydyn nhw? Rwy'n yn abod! Nhw'n Ysgol-iaeth yn Rhydderch. Ydych chi'n eithaf siŵr? Fedrwch chi ei brofi hyn? Gyda help John Jones ma, hynny'n waith rwydd. Mae nhw'n pledio'r ddieog. Bobl bragles ydy nhw, sir? Dydyn nhw ddim yn edrych o beryglus. Roedd nhw fel teigars yn ymosod yn cwmcyd y fach. Pam oedden nhw mor wyllt? Gwrthod dod gyda fi'r ddalfa iddyn nhw, sir? Gorfi fi seithi, a finne wedi esbonio ddigon glir. Yn Saesneg, wrth gwrs. Mae fi yw Brif Constable Morganog. Mana man bod fi'n siarad ar wal. Gofannwch chi'n mynd maith e! Ie! A nawr wedyn rhywun? Do, sir, y mab John. Geisiodd ei ei dad fy seithi, efo gwn fy hun, a'r gwn yn dal yn fy llaw. Diolch yn fawr, Captain Napier, ych nôl i chi eich sydd. Nesaf? Beth am Esther? Bydde hi ddim yma heddi, ei blaw i bod i wedi tacu i fynd i'r cwrdd ac yn gwisgo'i het i chalora. Dos Dafis gwaith yna. Fferglwydd, mae cais wedi dod i law i Esther Morgan rhoi tystiolaeth. Oedd ydy'n bersonol yn y llys, a chans i gyfrannu sy'n bersnosol i'r achos.
yn yr un fodlon. Deiad Esther Morgan, ymlaen i Anerch y Llys. Fi'n meddwl dweud y gwir, y holl gwir a dim ond y gwir. Eich enw a cyfeiriad? Esther Morgan, gwraig Morgan a mam Morgan Ied Cwnclefa. Daeth y captain a ddyn o'n un tîn i bod y sydd a nynnu a fynd i'r cwrdd. Dyw hynny ddim drosys yn erbyn y gyfres, Mrs Morgan. Felly nad yw eisen am y groes i gyfraith dyw. Ewch ymlaen, da chi, nid cwrdd paratywed sydd yma. Roedd Neithiwr wedi allwys y cawl yn bod yn gynion ni dros lawr y geg ni gyd. A wedyn, dyma'n ddynion ni mwyn mas a bwrwyd fydd y ddau i'r daswair. Meddwl bod rhyw rhain yn cwadon yn greu. A oedd rhywun yn y daswair? Nag oedd bydd, yn ei bennau mae drwg yn cawen. Rwy'n chi'n syniad yn newid iawn. Dwedwch, Mrs Morgan, pam fi roed i'r captain dan i'w gwn? Eisiau newid y dillad oedd Henry, ond fe gredodd captain dianc oedd e. A ydych chi'n wyllt wrth y captain? Nag o'n i? Yn braidd yn grac felly, ond i'n neithio chi rwystro fe rhag fynd i fan i'r grisiau. Mae'n gas mis gyda'r mochad yn tradio ar hyd loft, a hyder bydd ragwyn. Fe ddylies i ei rioed y rhywun bydd sydd wedi gadw, a'r neiliwyd y hunan. Diolch, Mrs Morgan, ewch yn ôl i eisiau. Fy hoffwn i rhywun, ond y teidrod yn y tŷ y sy'n hwnnw. Beth am y holl arfer ddefnydd yn erbyn Captain Napier gan teulu'r Morganiad? Crymen, dryfer, bwyell, ffon, morthwyd, bar, heiar nhw'r lle tan, dŵr chwilboes. Mae'r restr o faith gyfeillion. Gwyngal! Dol! Tair tam! Yw hwnna fi, Captain? Sut lwyd ydych chwarae cricket yn mynd trydiau, a gynt ei wedi derbyn yr gydyn o'r fath arfer? Gofynnwch i'r captain lle oedd arfer i ddynion eto. Ystod Rhys wedi gallu ymuno ar yma os oedd hi'n dal yn ar y lygydd yn garchar ar y cwrs. Sut allai John fod wedi ymosod arno captain a John wedi seithi'n barod? Ai Superman yw John! Dosta, ger mwyn tan! Fe hoffwn golygair gan rhai artistion eraill hefyd o Saes Modd. Rwy'n trefnwch hynny cyn gyntaf gyfedrych chi. Mae'n te i fod i ddyn. Eisiau hwyl i ddeg creu ni, yw'r fyntwrs am y twyllen i stori. Nid yma'r fan na lle. Mae tacl fi wastad yn cael ein gael tral yn bryd. Ystafwyd, nid yn mat i chi nawr. Gan wyl i'r lladdfa. Sgai Osteg, ro'n i'n mynd i newid ychydig o drefn y llys. I roi cyfle i dysgu'n ddod i fan i siarad os oedd yn dymuno hynny. Os nad o'r llys hwn i drefn. Dyma gofler sawl sy'n awyddus i helpu'r ymateb y brifol hwn i ddod ymlaen am yr egi ei hun. Ffarmwr ydw i, rwy'n gweithio drwy'r dydd ar phob dydd o fawrthau marian, ond mae'r tollbeth yn ormod i mi. O'n i ddim llawer yn Beca i merched, y cwbl o hwn yw fod rhai tymer y gadael sydd ni am fyw. Pobl hunanol a dig y gwybod sy'n gwneud drwg. Does gael neb o'n Beca neu hefio nhw. Ni yw'r ffermwyr o asgwrn cefn o lad hon. Stopio'r cas ar gyfer tîm ar gadael, llwg i'n plant i mai nhw. A'r bwyd mae'r bai am hyn o'r dybiau chi. Ar y dyfodau! Casles yw tos yn llaw llofrydd. Beth am i'r captain daro y gydyn at hwnnw? Salwch sy'n rhaid pawb hyd yn oed pobl o tai unws gyda ni. Bydd pobl yn cofio am hyn nawn ni heddiw. Bydd yn rhaid ni ddod i drefn ar gyfer y ddeddfryd. Ewch yn dal yn ôl i'ch lle. Nawr te, lle mae'r bar o brith ma?
hanes yn Gaerdydd heddi. Mr Rodri Morgan gyda ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi hefyd. A diolch yn enwedig i'r plant ac i'r athrawon sydd wedi bod yn helpu nhw i wneud y drama yma sydd yn dod ar ganrif diwetha i fyw, os licwch chi, mewn ffordd wi eriod wedi cael y profiad yna o'r blaen, achos bod yn ymwneud â'n teulu i, wrth gwrs, mae'n enwedig o emosiynol i bob un o'r Morganiaid. Mwyn drysu pawb nawr, nid o ochr yn had, hynny yw T.D. Morgan, mae'r cysylltiad, ond ochr mam Fianna Rhys, 94 oed nawr, ond ar ochr Rhysied, mae'r cysylltiad gyda'n teulu ni, achos y ferch hena i Morgan, Hannah efe Rhys, a oedd hi wedi priodi, Hannah Morgan gyda hi, oedd hi wedi priodi Rhys, a felly oedd mam yn Fianna Rhys, a oedd hi wedi priodi Morgan, a felly na'r ffordd mae'r cysylltiad Morganiaid i'r Rhysied, a wedyn nôl i'r Morganiaid unwaith eto. Wrth gwrs, ar bumed o fis Tachwedd, chi'n disgwyl i bethau danfed i ddigwydd ydych chi. Ond oedd y drama yna yn un hollol danfed, oedd e'n dod â pethau nôl, fel yr o'n nôl, faint yw e nawr, canrif a hanner a fwy yn ôl. Ond i wedi gwir, yn cofio mam yn un ar oedran 94, mae mwy o amser rhwng heddi a blwyddyn pan ganed mam, hynny 1916, nag oedd e rhwng 1916 a'r adeg pan oedd hyn wedi digwydd, yn 1843. Felly, dyna pam mae'r cyswllt mae heddi, mae rhywbeth o'r bwysig i fi yn bersonol. Fi'n siŵr bob aelod o'n teulu ni, Gerald o'r ochr y teulu a Sithwd, victim cynta yr heddlu Morgannwg, fi'n meddwl, yn eoli a gath i Sithi gyda gan unrhyw aelod o heddlu Morgannwg. Ac wrth gwrs, fe oedd yr heddlu hunain yn hollol newydd, oedd yn syniad newydd o just wedi dod mewn rhyw 10 mlynedd gynt, y Peelers fel o'n nhw'n galw nhw, achos Robert Peel yn dod â nhw mewn fel yr ysgrifennydd cynta, ysgrifennydd cartred, yr Home Secretary gynta i ddod ar syniad mewn o gael heddlu. A'r wedyn i'r heddlu dod mewn i'r Sir Morgannwg, doedd na ddim heddlu yn Sir Gar ar y bryd, fi ddim yn meddwl. Hynny yw pe bydde ffarm Cwm Cile wedi bod yn Sir Gar, 5 milltir mellach draw i'r gorllewin, fe fydd ddim heddlu ar y pryd hynny i wneud beth nath Cynhyrchwyd. Wel, dyna ni, yn yn ochr i ta beth, ond ni gyd yn sythi mae'r pnaw yma, ond mae wedi bod yn brofiad twym iawn i'r galon i fi a bob un o'r teulu, a wi moyn diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Wi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi cael gymaint y mas ohono fe, a wi wedi cael wrth i wylio fe ar ran y teulu i gyd, felly diolch yn fawr i chi gyd. A nawr ni'n mynd i dorri'r fforddyn. Wel, os ydych chi'n gwneud unrhyw beth yn iawn. Mae'n o fod, mae'n gyd mynd i dwmlo lawr. A tipyn bach o waith wedi mynd i. Mae'r plant wedi gweithio'n galed. Mae wedi cael llawer iawn o fydd o'r profiadau mae wedi cael wrth gyda wneud hwn. Mae gymaint wedi arroi mewn iddo fe. Mae wedi bod yn brofiad pleserus iawn a mae wedi dysgu tipyn bach. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Gymaint mas o'n a beth i ni wedi cael. A hoffen i ddweud un peth. Cyn bod ni'n mynd dim pellach, hoffen i gyflwyno i Miss Catrin Hywel yma i fi. Dangos mae'r ffalogiad, bod waith mae wedi gwneud gyda'r plant. Diolch yn fawr iawn. Oeddech chi'n gwybod fod yr aelod llafur yn y cynulliad, Rhodri Morgan, yn perthyn i un o'r teuluoedd enwocaf un ynghlwm a brwydro merched Beca? Wel, mae'n stori wir, ac fe ath yr aelod i Ysgol Felindre i ddathlu y digwyddiad. Mae ymosodiadau merched Beca yn y ganrif ddiwetha yn rhan o chwedloniaeth hanes Cymru erbyn hyn. Un o'r ardaloedd lle bu terfysgoedd o'r fath oedd Felindre ger Abertawe, a bu plant ysgol y pentre yn brysur yn creu cofnod parhaol o'r cyfnod hwnnw. Mae Miss Catrin Hywel ac y Crochennydd wedi bod gyda ni am bythefnos yn gweithio
gyda'r plant ar y Mirlin. Fe ddaeth hi mewn am wythnos diwedd tymor diwetha i roi profiad i'r plant o eisiau i weithio gyda clai. So delio gyda fe beth oedd ei briodweddau fe. A buodd hi wedyn ystod pythefnos dechrau tymor yma yn helpu nhw gyda hwn. Dwi'n arfer jyst gweithio ar ben fy hunan, mae studio i gael dy fi a dwi'n arfer gweithio ar gwaith fy hunan. Ond ges i yng ngwahodd i dod i'r ysgol i gweithio ar Mirlin gyda'r plant, so mae hwn yn rhywbeth wahanol i fi anyway, mae'n dda i wneud rhywbeth wahanol. Mae yna sawl digwyddiad wedi bod yn yr ardal, oedd sawl clwyd wedi cael ei dinistrio yn yr ardal. Mae'n gosod yn Rhyd y Pandi, jyst lawr yr hewl, a mae'r hanes i ni'n dangos heddi yn sôn am y digwyddiad hynny a beth ath yn sgil, beth digwyddodd yn sgil. Bod nhw'n trio arestio rhai o'r dynion, rhai'r bechgyn oedd wedi bod yn rhan o'r digwyddiad. A ffordd oedd yr heddwas wedi delio. Ni wedi trafod hanes, ysgrifennu. Mae'r profiadau maen nhw wedi cael yn amrywiol iawn. Maen nhw wedi mwynhau, wedi bod yn fuddiol iawn. Ni wedi gwneud pethau ar ferched Beca, a ni wedi gwneud lluniau a pobl efo cyffylau a tollbyr, so ni jyst i roi mewn Mirlin mawr. Pa mor anodd oedd e i greu y Mirlin? Wel, oedd y cymryd tipyn bach o amser, ond yn y diwedd, oedd ni wedi gwneud e. Yn gyntaf, oedd rhaid ffindio mas beth i'r stori'r Morganiaid a hefyd stori Beca, a wedyn o hynny gael i'r plant i tynnu lluniau o'r stori, a wedyn defnyddio'r lluniau wedyn i gweithio yn y clai, a wedyn o'r clai nes i rhoi nhw ar teils arall, a wedyn tanio nhw, a wedyn rhaid i'r plant i peintio nhw. So mae eitha lot o waith ynddo fe. Gymaint y mas ohono fe, a wi wedi cael... Ac fel rhan o'r ddathliadau, bydd plant yn ail-greu un o brif derfysgoedd ardal Felindre o flaen gwestai arbennig iawn. Wel, yng cyn darchu i oedd Morgan, a fe oedd arweinydd y Beca yn yr ardal hyn o'r Llewyn Morganog, ac fe oedd ymhlith ar arweinwyr yr noswaith pan ddistrywiwyd y gat o'r tu fas yr Mason's Arms yn Rhyd y Pandi. Felly wedyn ni, wrth gwrs, oedd yr achos ble ath Cyrnan Deipia, Prif Gwnstabl Morganog gynta yn 1843 i'r tŷ ffarm Cwmcyle fach ble oedden nhw'n byw, Morgan a'r Meibion, ac i drio i arestio nhw, ac wrth gwrs, wel, fe oedd yna uffern o ymladd wedyn ni wedi cymryd lle, wech o'r gloch y bore oedd e ar y disil, wrth gwrs, oedd hwnna ddim yn gwneud bobl yn hapus i gael ei arestio ar bore disil, ac yn y diwedd, fe sythwyd un o'r Meibion, John Morgan, ar ben i gos, a felly fe oedd yn beth pwysig iawn yn rhan o'n hanes ni yng Nghymru, os licwch chi, yr ymdrech i gael cyfiawnder i ffermwyr ac i'r bobl gyffredin, os licwch chi. A felly yn y llys barn, yn y diwedd fe ffindwyd nhw yn ddieog, achos bod bobl yn teimlo mor gryf yn erbyn yr gat, neu'r tollet, oedd ffermwyr goffro talu i fynd â calch ar ei tir. Felly pa mor bwysig yw'r hanes i'r ardal hon yn arbennig? O, fi'n meddwl bod yn rhan bwysig nid jyst i'r ardal hon, ond ni yn Gymru gyfan i wedi gwir. Yr holl adeg na, siartier yng Nghasnewydd, gwrthryfelau Merthyr yn 1831, ac wrth gwrs hwn nawr ar ymdrech y Beca yn ystod 40au ganrif ddetha. Ac os nad ych chi'n deall eich hanes chi'ch hunan, falle i fod yn ganrif a hanner yn ôl, ond wi ddim yn meddwl bydd Cymru yn debyg i fel yma hi nawr fel gwlad, pen na fydde'r bobl na, ac yn ei blith nhw wrth gwrs yn achau yn cymeryd rhan flaenllaw yn yr ymdrech i gael cyfiawnder i'r Cymru. Y peth pwysig yw hyn, wi'n meddwl am sawl cenhedlaeth ar ôl y Beca, fel bobl apyn bach o gwilydd, bod y Morganiaid wedi bod yn gysylltiedig a phethau ble oedd y tad a doi o'r Meibion wedi ala sawl wythnos yn y carchar yn Abertawe. Erbyn y ganrif hon nawr, mae'r pethau wedi troi rownd, a chi'n meddwl, wel, fe o nhw'n arweinwyr o'r ymdrech i gael cyfiawnder, ac yn lle ar cwilydd, chi'n meddwl nawr, wel, chi'n hapus dros ben falle bod na rhyw gysylltiad gyda chi ar ymdrech na'r adeg hynny, canrif a hanner yn ôl, ac beth ni wedi gallu cyflawni yn y ganrif hon ac yn y genhedlaeth hon.
A sio ddwrnod ych chi wedi cael yma heddi? O, mae wedi bod yn wych i wedi gwir. Pyn bach yn emosiynol o bryd i bryd. Pan oedd y plant yn acto, a pan oedd y ferch yn acto Ester, hynny yw yn gym am gi i, oedd e'n anodd iawn gadw dag ar draw i. Mae e'n dathliad o a croeso i'r mileniwm newydd sy'n ddod. Mae'r Midlin wedi cael ei greu mwyn i gyflwyno fe i'r ardal a'r brodorion. Wrth edrych nôl a llwyddiant un ymgyrch a wrth edrych mlaen mewn i'r mileniwm nesaf a gobeith. Bydd yr audience really great, Mascot. Rhywbeth mewn welfed, falle. Now, it happened over a century ago, but the story of the Rebecca riots will not be easily forgotten in the village where they began. For years, they were regarded as shameful, but now the events of 1843 have been cast in clay as a permanent memorial, as Sarah Hibbard reports. As a Welsh politician, Rhodri Morgan has unveiled a few murals in his time, but this one is particularly close to his heart. His great-great-grandfather was the first to be shot in the Rebecca riots of 1843. Involvement in the protests against toll charges on public roads was not something to boast about until a few years ago. Well, it's quite an emotional day, really, to come down here and hear the children actually making a drama out of a very important incident in the development of modern institutions in Wales, both from the law and order side and from the emergence of Wales from the sort of dark ages, if you like. And it involved your own great-great-grandfather and mother and the children, being arrested by Colonel Napier, a huge scrimmage developing in which the youngest son, John, who I think was 18 at the time, had shot in the groin, first person to be shot by the Glamorgan police. The police being such a new institution at the time, because the peelers had just, been invented over 3 or 4 years before by Robert Peel. And I was close to tears once or twice, I have to admit. Children were absolutely brilliant, but it's just this thought, it's rather a lot to take in, that this was your own great-great-great-grandfather and mother that you saw being enacted by these children. It's quite hard to cope with, I can tell you. Well, my mother, who is 94, is here today, and it's on my mother's side, confusingly enough. It's not on the Morgan side of my family, but it's the Rhys. My mother was a Rhys because the eldest daughter of Morgan married a Mr. Rhys. Obviously, that Rhys family name then came down to my mother, and then she married my father, who was a Morgan. So it's gone back to the sort of Morgan name, if you like. And it's my great-great-great-grandfather, three great-grandfather, Morgan, and his wife, who played a major part in trying to resist the arrest, partially, of course, because it was on a Sunday. And that was one of the funniest points of the drama here, that the family objected very strongly to being arrested on the Sunday, because the Sunday was the Sabbath. And you might not have minded being arrested on a Monday so much, but you're not going to be arrested on the Sunday. Sunday was a day of worship and terribly important to people at that time. Very strongly chapel-going, Sabbath-keeping. And they were totally shocked that this Colonel Napier should come along there at 6 o'clock in the morning, because he wanted the element of surprise, just to walk in there, arrest them, take them in. But they didn't give up without an enormous struggle. And it was that struggle that was brought to life today, and then the subsequent court action against them, which was when they were eventually cleared. I think what is good is that today you have a day, I think, which the children and the parents and the teachers have enjoyed enormously, but there'll be something permanent left behind as well in this outstanding mural which depicts the incident at Cwmcilleth Farm, the incident which preceded the arrest at Rhydderch, the Mason's Arms, where the gate was that was destroyed by the Rebecca rioters. And obviously I think the whole community around here, perhaps it's a way of finally coming to terms with that incident now that it's long enough ago. Even in my own family, really probably until the 1920s, there was an element of shame about the fact that Morgan and some of his sons had got arrested and taken to Swansea jail, although they were eventually cleared. But obviously in the late 20th century, that shame has turned to pride that they were active in the Rebecca riots movement in this part of West Glamorgan, and that they did stand up for the rights of very poor peasant farmers not to have to pay tolls in taking their fertiliser lime onto their fields, because it was a simply crippling burden on farmers. When you think of the
farm problems in the countryside, even in Wales today. You can relate it to the difficulties that farmers, which are much more acute, of course, at the time back in the 1840s as well, and the struggle for justice. And that struggle for justice, you know, and I am very proud of the fact that my family was a part of that struggle for justice. Local schoolchildren created the mural to give the villagers a permanent reminder of the part their ancestors played in Welsh history. I've learnt how the Rebecca riots fighted all the toll gates and how they're all down now. I think it's really good with us. I think it's really good. It's sort of clay mostly. I enjoyed making the mural and learning all the parts for this play. And I liked how the man who came in and helped us with the play, he told us what to do, and I think he was really good at it. I learned it was really hard in the old days, and you had to play down to the toll gates, and well, people were suffering. They couldn't have food. They went into the workhouses and they had to chop stones up and bring them out, and then they'll have a food. Well, I think it was really good because people can look at this and see, what's this all about then? Well, it was interesting because the most thing I enjoyed was when they attacked on the gates and stuff like that, and they burnt the torchlight. That's my favourite part. I think we're lucky to do it, really, and I don't know, it's just, I think we're just lucky to do it. And I think it was good how they set it out, and I think we've done it good. It shows other people about what we've done, and about if other people don't know about the Beca riots, they can learn off that mural. The children hope their tribute will live on well into the next millennium. Everybody's done that mural, and everybody's worked hard on it, and I think that's good. I think it's going to be here forever, I think, anyway. And that's it from all of us here. A very good evening to you. Hyn yn newyddion HTV o Threina. Wyddech chi fod yr hanes wedi cyrraedd y Western Mail, yr Evening Post, heb sôn am y llais y wyliau. Roedd y Western Mail yn sôn am y peth wrth grynhoi flwyddyn hyd yn oed. A nawr dyma'n hydroddiad yn ei gryw ni am y diwrnod hynod hwn yn ein hanes. Ar ddydd Gwener, Tachwedd y 5, 1999, roedd na ddigwyddiad arbennig yn ysgol Felindre. Oedd yn fwy arbennig oherwydd fod Mr Roger Morgan ac as wedi dod i ddadorchuddio Merlin. Daeth gweddill teulu Morganiad hefyd i ddathlu, a daeth lot o bobl o Felindre a thu hwnt. Oedd y plant i gyd yn cymryd rhan yn drama Arthur Ysgol Beca. Ysgrifennwyd y drama yn arbennig ar gyfer yr achlysur. Yr awduron oedd y perchedig F.M. Jones, tad y prifathro Mr Alun Jones, ac Angharad Dafis, mam Owain Dyfan ac Esill. Y thefnos yn gynt, roedd Mr Jones wedi gwahodd Lydia Jones o Bobl y Cwm a Iowan hefyd, o gwmni theatr Nanog, yn helpu ni gyda'r symudiadau. Oedd da ni fawr iawn o amser i baratoi. Fe fuon ni'n ymarfer ac ymarfer. Hwn oedd yr unig beth ar ei meddwl. Yn y diwedd,
roedd yn arbennig o dda. Roedd y ddrama'n sôn am mosodiadau ar y tollbyrdd, y gwrthdaro rhwng y Morganiad a Captain Napier yn Cwm Ciller Fach Salem. Eithon ni draw i Cwm Ciller rhyw ddiwrnod y haf, a chael croeso y mawr gan Mr a Mrs Hywel Thomas, a bobl sy'n byw na nawr. Ni wedi bod yn astudio hanes Merched Beca, a dath un o'r dysgynyddion Morganiad, un o'r Gerald Morgan, at am roi tipyn mwy o gefnder y hanes. Roedd rhaid i ni wrando mas i ddeall y stori, am y lle sydd nawr yn cael ei alw'n Tŷ Beca. Yr Artist Catrin Hywel wnaeth yn helpu ni i roi'r hanes ar gwf a chadw ar fyrlun. Roedd y Merlin i wasod ar wal tu fas yr ysgol. Catrin Hywel unithodd y fedalau Angharad yn Eisteddfod Genedlaethol Pen y Bont 1998. Dyma'r tro gyntaf i fi wneud Merlin tu fas. Roedd profiad newydd i ni hefyd. Roedd pawb yn yr ysgol wedi gwneud ei ran. Roedd y clai yn anodd i drafod llawer ysbryd. Geithon ni amser da ac geithon ni galed. Roedd rhaid i bawb gydweithio neu fydde'r Merlin ddim wedi cael ei wneud yn iawn. Dosbarth blwyddyn 4, 5 a 6 wnaeth y gwaith fwyaf anodd, ond roedd pawb wedi ymdrechu. Mae'r Merlin nawr ar wal yr ysgol os ydych chi eisiau ei weld e.
think we've done it good, but maybe 1 or 2 mistakes. Right, you just tell me your name first for the tape. I'm Angharad Dafis. Best spell that for me, I think. Cerddoriaeth. Then what? I-double-D. Yeah. Y-double-D? Yeah. Okay. Okay, you tell me your name for the tape then. Bryn Thomas. Thank you. D-I-G. C-E-R-E-D-I-G. We put... Sorry, can you stay out? Do you mind? Will you just go down? Yeah. Do it quickly. I'm going to do that, As long as you come back out. Most enjoy. That was fun. Nawr ni'n mynd I dorri'r ffordir. Wel, os ydych chi'n neud unrhyw beth yn iawn. Mae'n bod mae'n gyd wedi dwblo lawr. Croeso I Ysgol Gynradd Cymraeg Felindre. Mae'n brynhawn pwysig I ni yma, yn ddiweddglo anrhyderus dangos y gwerthfawrogiad what mae wedi gwneud gyda'r plant. Diolch yn fawr iawn. Beth yn union yw cystadra? Beth yn union yw cystadra? Beth yn union yw cystadra? Ok, diolch yn fawr ti. Ydyn ni yna fe gyd. Faint o waith oedd ei greu y Merlin? Mae'n lot o waith? Eisiau thermals o fyd, Wel, ni ddim neud... A chi wedi cael crynlwyddiant gyda'ch gwaith yn gorffennol? Rhaid. Ond not really. Pobl yn cymeryd sydd ohonoch chi, dwi'n gwybod bod Cerrig yn gael ei ydych chi'n edrych mlaen yn ffwrdd dda. Pobl yn cymeryd sydd ohonoch chi... Pobl yn cymeryd sydd ohonoch chi, dwi'n gwybod bod Cerrig yn gael...